Wasiiba gye wasiiba ota? Eh, oriyo omukazi? Ndiyo. Wahika aha ishima aho? Ndiyo kwonka maama. Noyehurira ota? Oburwaire bwo mbwenu ndimu mpora mpora nangwa tinkishasha munonga. Reka tubanze oyirize hariya akakiika tutiire aha mushana. Manya omushana nigukongyerera. Omushana nigukongyerera. Akashana ka nshonga nako. Nikaba nikakwongyerera okushaasha. Haza nangwa hati mbe ntakishasha munonga. Ka mbanze nkukyebere tureebe, ndeebe ahi waahika. Nangwa mbe ninshashamu kwonka. Nangwa hati tori kubi, waija nootuuza. Ekyo nakyo ni kirungi. Hati eky'okuza kukora, ogume onywe amaizi maingi, omutima gwe naashanga gwaba gutaine nshonga kandi okyendeeze n'ebiteekateeko. Na n'akamere wadde toine maani kwonka ogume ogyezeho kwegyema n'oryaho mpora mpora kwonka nooza kutebenkana otakaagira okwerarikirira. Nooza kutebenkana. Mbwenu nantsigira abarwaire aha irwariro reka ngarukeyo, ninza kuba ningaruka kukucekingaho kwonka ebi nakugambira obiteeke omu nkora noija kuba kurungi. Kare bambi nurse webare mazima. Otakayerarikirira noza kutebenkana. Oreke kuguma kuzaana aha mushana, omushana nigukongyerera. Kare bambe. Shoma akahajabiriye aba ki? Ebi n'ebiki? Shwente wabitaho shi? Nobu muhanda no. Shwento! Shwento! Tuura ture. Hariho ebi nkureeba aha tinkumanya oba oba niiwe waabitaho. Hariho ebi nkureeba aha byanshobera. Hariho ebipapura binkureeba aha oba n'ebyaki? Wabiha? Nabishanga aha meeza. Hati shi eki mwana we bika n'ebyapa? Ebyapa? Ebi n'ebyapa ebyapa by'eitaka eri eri. Ekyapa ky'eitaka eri? Wabishanga aha? Ah! Hati shi byaha nibizaho bita? Kandi hati nyowe nimanya. Iwe noogira ngu byazaho bita? Omu nju omu ka nawe murimu abantu babiri, noogira ngu byazaho bita? Kamuhanda ari nkahi? Kamuhanda tinkumureeba naanye nibwo naanimpika aha naashanga atariho tiimuha ahi yaatuma. Ah! Kamuhanda! Omushaija atariyo? Hati shi ebi ka n'ekyapa ky'eitaka? Omwana ogu shi tugire ngu niwe abi ninga niwe yaabitaho? Kamuhanda ogu naabaasa kuba ariwe yaabitaho. Niwe abaire abibiikire shi? Nikyoreka niwe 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 yaabitaho iwe noogira ngu ondiijo naaba ari oha? Niwe yaabitaho. Nyowe nkaku ogu omwana buri izooba nimukugambira tokuhurira. Kikworeka nk'oku waabaire noobigamba, n'ebyapa byona akaba yaabisherekire, buri kimwe akaba yaakisherekire. Tihaine eki yaabaire ataine we. Orukwe rweye n'orwira akarutandika kare. Akarutandika kare noowamureeba aha maisho ge nooreeba ngu hoona ku yaabaire naaguma naareeba agira ati nooreeba ngu hakaba hariho ekintu ky'obwinazi. N'omwinazi omwana ogu. Nka Ruhanga n'ow'amaani. N'omwinazi nambwenu tikikwenda omwehitse haihi. Nikikwereka hati yaye kikwereka hati mbwenu shi nogira ahabw'enki yabita kikwereka hati yayegarukamu. Ah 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 kandi hati naba nugize ngu yayegarukamu hati haine oku yayegarukamu ori okifiire mwana we hati ogizire ngu hati okubiteeka ahobwe naba yayegarukamu huh? Niinyenda okuza omutwe oreke kukuza eminwa na n'okugomaka enyindo. Niinyenda okure okubiteeka aha ariyo naakubuzabuza naakwita amaisho nambwenu waaza kuhandiika kubireebamu gye noobaasa n'okushanga ebimwe bitarimu. Ebimwe noobaasa kushanga ebihandiikiremu bitarimu. Eh, eh, Tureebe. Aba nabi tukwatana nabo. Eh, Rwamwine Joseph. Iwe nikyo kyenyini. Kirimani. Zadoki, eh, ni baabo. Na Zadoki ariho ni baabo. Yego. Eh. Kamuhanda yayegarukamu. Taihine na kyayegarukamu. Atware kuriya amatama ganye. Nyowe ogu omwana nabwe ntaaha nimureeba nk'ekizibu. Nabwe niijo nkaroota arikuniga. Ijo nkaroota arikuniga omu kirooto. Ah, shi ekirooto just ekyo nikiba kiri ekirooto just. Ahabwaki ntararoosire ondiijo? Ahabwaki naakyagyenderiire kugira ngu ndootewe? Akamanya kankwata aha ijo torahurira obu naaretsirwe hariya aharuguru naija ndikukorora iwe noogira ngu nkaba ninkorora ki? Akankwata aha yaaniga naarugaho naagira nti Mukama tutosaasira Yesu nti naanye ka naaziirwe nk'abandi nti hoona tongirira embabazi naayeta Mariamu Biikira Mariya na nyina na nyina na Yohaana Omubatiza byarema. Omu kirooto? O ankwitse. Reero akukwatiire omu kirooto? Ankwitse naarugaho nangwa naakweta naataha n'omu kishengye kyawe naiwe noija kuba ogwejegyeire yaagyenda ankwitse ati ninteekwa kukwita eriizooba. Shwento wa niiwe waatandika ebishuba byawe. Hati noobaasa ku omu kirooto okaba ori obwo ogira ngu nimbiha? Taata obu yaaba atakafiire akakutugambira ngu kareebeka. Nyowe tinkabihaga mwana we nyowe tinkabihaga. Iwe otagira ngu okubitaha ngu obwe yaterera obwe. Ariyo nayenda ngu abiteho akubuzabuze nyenkyakare akunyaze. Nayenda kukunyaza. Reeba obu n'oburagwa. Obuki? Oburagwa. Ebi taata yandagire byona. Ka tureebe. Weeza reeba akazingwa eitaka eri twine. Kushika aha muhanda akayakwatwa nomanya ngu muzeeyi akazingwa ebintu. Bade ninye naaba mbisigiire kwonka akagira ngu twije tubagane twinganise. Tinkikyaka. Akaze ngu twije tubagane twinganise. Mubagane iwe na Kamuhanda mwinga mwingabise mwingabisa Twinganise. Eh, eh, mwinganise Eh, akaba nayenda ngu noshusha otuurire ahagati Eh, na na kiro ekinyandaro Kinyandaro. Hanu mwine witu. Ah, baitu omwana wanyu wankahi Ah, kandi okufa kunanka kuhuriiriza ekintu nakyo okakitaho kyabaga ekifafa Katwakuzire mwine nabo. wanyu wankahi mbwenu ow'oruganda rwaitu shi Hati twaba twakora obugyenyi bw'ekika obw'enganda akarya bw'akarya bakamuheereza n'ekyo nainga bw'akanywaho amaizi aha. Twagira ngu hati oruganda rwaitu katushutame. Manya shwento eby'ekika twabirugamu tukaza omu bya Ruhanga twena turi abaana be. Yesu shi ku yaraabe ebiri ebya Ruhanga ahabwaki Yesu atarakuziire kuri obuseeri wa mudaku? Ku otaraziirwe kuri obuseeri wa mudaku? Ka waziirwe hamwe nikyoreka ngu hakaba hariho ekika kyaitu ekyaha hariho na n'ekyowa mudamu. Obimanyire tooza kubimanya ou basigira tubandiize ngu n'ow'ekika kyaitu. Ebyo byona akaba abitwire. N'omwindazi. Ekishika n'eibara. Neegamba ki? Egyo n'eya Mugisha shi? Egi nayo n'eya Mugisha ei yaasigire yaahandiika egi? Kyojo osigare n'obusingye. Reeba aha ahaiguru aho otandike egyo shoma egyo reeba. Manya iwe niwe niiwe orikushoma speed Egyo speed. mpandiika n'eya Kamuhanda. Niiwe orikushoma speed speed nyowe nimbireebera hare tinkureebe. Nimba niinyenda kubyiriza nka kuri. Kakura obuseeri owa mudaku reero akaba ariyo nabishomera. Kyojo onsaasire. Eki eki orikureeba aha meeza n'ekyapa ky'eitaka na n'oburagwa obu sho yaakutsigiire. N'obu ndaabe ntarikubaasa kweha ebi byona ebi naakozire, kwonka kuruga eri izooba naasharamu kutandika eshuura ensya. Omutima ogu onyorekire gunyorekire ekintu ekirikusingayo omuhendo omu nsi egi. Ntwire ntakumanya rukundo eki kirikumanyisa omu nsi egi, kwonka onyorekire eki kirikumanyisa. N'obu mbaire ninkora eshobe, obaire noogyezaho kuzitereeza ngu tugume turi enyina-emwe. N'obu okimanyire ngu tituri nyina-emwe, kwonka ogumire noontwara nka mwine-sho. Obwire bwawe bwona obaire noorwana kureebeka ngu eki ndikwenda kyahikiirira. Kwonka omuri ebyo byona, nyowe nkushashwire ebibi byonka. N'obu ndaabe naagyenda, kwonka nimbaasa obutaija kubonayo ondiijo mwine taata nkaiwe. Onsaasire okugyenda ntasiibwire. Ruhanga ku ariba naakikunda, turaagaruka tureebane. Otsigare n'obusingye, Ruhanga akurinde. Mbwenu nyowe wamureeba nohurira watiina. Manya omwana naaba nareeba ati ekibunu kikugira ngu niihe kikugira kiti kikutoora oku n'oku kiri nk'ekikuteera omu ngaro. Naagira nti ogu we. Aha ka nobimanya beitu. Kumutunga ninza kukuha ekikwetagisa Webare kyona. mwene taata webare Ruhanga akumpeere emigisha. Kaboyi nakubona yemereraho. Yemereraho. Aswara nyowe ndi kaboyi. Hapana nyowe tindi kaboyi. Niwe wakwirira ka niyo kaboyi. Nonda kwiruka. Kare wanoyeka wanoyeseka kwiruka. Ekizibu kyawe kadingo nonyiga kukiira. Aswa Nyiga. ware nayenda kwiruka kanandya. Habwaki wandemise sente? Eh? Habwaki wandemise sente? Nomanya ngu okandyamu orukwe? Hey, ware ninyehakana. Nomanya ngu okandemesa diiru? Sente ka nazireebire. Nokimanya? Manya noreeba nyowe nabwe tinkumanya noku kyabaireho. Nkaza kwesanga nayesanga omu maisho ga pasita. Oba no oba nkazayo nta? Oba ni maraika Gabriel ayantwireyo? Nari maraika Gabriel ninga Kutwara owa pasita? ninga Yohaana? Nomanya diiru egi esente ezi nabiire tinabiire nzibariire? Nokimanya? Naanye tiinye. Kwonka maani abwe noreeba, eby'okurwanisa tukaba twine ebitakumara nkangiire kuronda eby'okurwanisa. Nkatakwire omuhoro. Nkangye kuronda materials. Kugiya nka? Kugira ngu eby'okurwanisa bikaba bitakumara. Hati nayesanga namugambiire. Tinkumengyera ei namugambiiremu nkikyantorokire. Naanye kikambaho ebigambo bya byamporoka ebigambo. Ogyende ogwe ahandi. Ogyende ogwe ahandi. Kandi naahona. Kaboyi obu waahona oru, ogyende obaage akame kaawe. Maama, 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 maama! Ekisiiza kyaba kiinyitsire. Ai, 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 ai! Ye! Maama! Ee, obu mpuriire nkufuka kumbe naayenyarira. Kwonka naiwe toine bureeki. Beitu yo enkarika neenunka omukombooti. Kwonka kyakinyitsire ekisiiza, kyakinyitsire. Naaho niinye naayirwa naayenyarira kyonka. Naaho ndi omushaija ndi emanzi. Mazima nimba ndi emanzi. Mbwenu nkahati nindaba hi? Mbwenu bagyenzi. Ye! Ekisiiza nikwo kikureeba nka sitaani kyakyenzire. Hati reka ntomere aha kubanga nimbaasa kubugana abantu bambuuza kaboyi wayenyarura. Mugyebare mugyebare eh, mwasiiba gye eh. N'ekishoka watandika kwesimatinga kare aha maisho wena akawahashinyiriza kare okareba nk'ekizibu n'eki Ah. Ah. Omuntu okuhinga Kurukayo kurukayo. Nahinga obwo hariya ahantu hariya naho hoona hagyezire haguma hataabwa omushana. Mm. Hatiibwa omushana hoona haguma na na ninteera efuka ngu pa eguruka ngu pa. Yeta nti tiyantema kwonka tokugira agaruka yakwata. Kwonka ngu orutuura gye ngu twaba turya nke nke kurikuraba kuri omu matawuni nkahi. Hakaabaire hoona hahikire hati. Hati emboozi zaawe waatandika tizikuhwa nyowe kangyende shaaha tusheto nandi aha sipiidi nyowe ndiyo ninza kuronda Kamuhanda. Nooza nkahi? Oha! Kamuhanda. Kamuhanda kumurondera ki? Kamuhanda kumurondera ki? Kamuhanda orikwenda owaki? Huh? Shintu kano kimanya Kamuhanda n'omwana waitu. Owoha! Owoha! Kamuhanda owoha? Iwe waziire iwe? Waziire kugira ngu Kamuhanda abe omwana wawe? Hati ku oraabe otakaziire n'owoha? Iwe noomanya ahu yaarugire, noomanya ahu twamwihire. Murugeho ku kiraabe kiri ekifamutima kigyenzire kigyenzire. Ishwe ntabwo ekyo otakusaasira. Beitu okusaasira ki? Nyowe ka ntarasaasire mukuru wangye hati kari omu itaka. Naanye naanye ka naanye kunta omu itaka. Naamuhona, naamuraba aha katanda k'eriisho. Kwonka kandi Mukama, manya hati oku yamponiise, akamponesa, na hati oku amponiise akamuhana nawe okagyenda. Nawe nikwo amumponiise hati oku agyenzire nawe amumponiise. Ruhanga we nangwa naakora ebirungi. Hati nawe noomanya oku amutwire, akenda kuremeraho aha, nangye waaza hanu waamweshengyereza, kwonka na hati nawe nooramuze ngu to roko, toka, toka, toka roko, toka. Nawe yaagyenda. Hapana shwento nyowe ninkimanya ngu Kamuhanda akeetiisa. Kwetiisa ki? Iwe reeba hariho ei twashangire aha meeza. Iwe ku twagishomire turareebire ngu Kamuhanda akeetiisa. Haza kugizire ngu otakategire eishokye eryo, turagire bwengye. Obwengye bwona gyenzire eishokye ryazamu ryasimbamu emizi omu bwengye. Ryasimbamu emizi mbwenu akengye koona ririyo nirikaihamu. Otakitegire eishokye eri, obwengye bwahwamu. Otega eishokye, obwengye obundi hakagira otutsigireho tukatooka, tutsibatsibukaho hagira otu waatsigaza. Mbwenu shi reka ngyende nze kugyenda nimbuuririza aha kyaro ninguha haine obaire yaamureebire nk'ahu atooreire. Haza nibagira, Nyantagambirwa rye eriisho rye. Nyantagambirwa rye eriisho rye. Ohuriire? Obasigire tibandizire. Iwe nkugambire oze kunyurura ota omunwa ngu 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 ogambe n'abantu. Beitu shana mwana we niiwe tori gwaitu bakagabwa bakuzaire aheeru.